Pana para tu puniki pashahaka. Pana para tu ushen punanka. Pana para tu ukuatpakat. Pana para tu makat epunakaipia. Wayupia pashaha wayunek. Wayupia kashen pia shishen wayu. Wayupia pishatas kuat para wayu. Wayupia sumay wayu tu umainka. Nohot unhurun wayun pia. Akahayan sinay ukuna siya. Hamakway patutuma pirating siya. Utah pioro. Haitach hamatatawa limpia shire irating pay.